Pan ti'n mynd i ofal maeth, mae'n gallu codi ofyn. Ti ddim yn gwybod ble bydde di, ac mae hynna'n lot i blentyn brofi. Dwi dal yn cofio'r teimlad o sefyll wrth drws ffrynt rhywun deithr. Ti ddim yn gwybod pwy wneith ateb y drws. Ti jyst yn curo ac aros. Roedden ni a fy mlynedd wedi cael ein wahanu, oriau i ffwrdd ar draws Cymru, a bys ni dim ond yn gweld ein gilydd unwaith yr wythnos. Dyna un o'r pethau anoddaf i fi brofi. Nawr, mae yna blatfform digidol newydd ar gael sy'n galluogi plant maeth i edrych drwy broffil rhieni maeth cyn i cyfarfod nhw. Bys rhywbeth fel portheb welcome wedi bod o bwys i fi yn tyfu fyny, i gael gwybod un neu ddau beth cyffredin am y pobl a'r cartref. Dyw e ddim yn cael gwared o'r ofyn, ond mae'n rhoi rhywbeth i ti gydio ynddo. Fel person a phrofiad o fod mewn gofal, dwi mor falch i gweld bod Maethu Cymru yn helpu plant i aros yn lleol. Tys ni wedi cael hwnna, bys fe wedi wneud byd o wahaniaeth.